اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Вай тахана 22-гӀа дарс ю. Цул тӀаьхьа الحديث 22, 22-гӀа долу хьадис. عن أبي عبد الله جابر بن عبد الله الأنصاري رضي الله عنهما. Ансаршах волу Абу Абдуллах Джабир ибн Абдуллаха а дийцина, Дела реза хуьлда цаьршинна шинне, أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. Цхьана стага Делан Элчане, عليه الصلاة والسلام, хаьттира аьлла: أرأيت, ахь дийцахьа шена аьлла и стага Делан Элчане, عليه الصلاة والسلام, и бохург ду, أخبرني бохург ду иза. أرأيت, ахь дийцахьа шена, إذا صليت المكتوبات, АллахӀ Дала шена тӀедехкина долу пхиъ фард ламаз ша дича, وصمت رمضان, мархи бутт ша кхаьбча, وأحللت الحلال, хьанал дерг ша лелийча, وحرمت الحرام, хьарам дерг ша Ӏаддитча, ولم أزد على ذلك شيئا, оцарал а ша кхин сов ца валахь, ай, ша кхин Ӏамал совнах яа ца яхь, أأدخل الجنة, ша ялсамане гӀур вуй аьлла цо. قال, тӀаккха Делан Элчано аьлла, عليه الصلاة والسلام, نعم, гӀур ву аьлла. رواه مسلم. Цул тӀаьхьа ومعنى حرمت الحرام бохуш долчун маьӀна хӀун ду аьлча, хьадисехь долу, اجتنبته бохург ду иза. Ша оцу хьарам долчух ларлахь, цунах генавалахь ша. ومعنى أحللت الحلال, хьадисехь долу أحللت الحلال бохуш дешан маьӀна хӀун ду аьлча, فعلته معتقدا حله. ТӀаккха и ша хьанал хӀума, ша деш долу хьанал хӀума дуй, иза и хьанал хилар дог тешна а волуш ша дехь бохург ду иза. والله أعلم, дика хууш АллахӀ ву. Цул тӀаьхьа хьадисехь вайн билгал хӀун долу аьлча, муьлхха а Дела цхьаъ веш ву бусулба стаг вуй, оцу бусулба стага деккъа АллахӀ Дала шена тӀедехкина долу деккъа фард Ӏамалш юй, уьш еш, и Ӏахь, иза ялсамане гӀур хилар билгал долу вайн. И бохург ду, деккъа фард Ӏамалш юй, тӀаккха АллахӀ Дала тӀедиллина долу пхиъ фард ламаз, марха кхабар, закат далар, иштта кхидӀа. И деккъа фард Ӏамалш еш, суннат Ӏамалш йоцуш, суннат марханаш доцуш, я суннат ламазаш ца деш, и Ӏахь и стаг, муьлхха а бусулба стаг, иза ялсамане гӀур хилар, тӀаккха хьадисехь билгал долуш ду вайн. ТӀаккха кху тӀехь вай дарс дерзадо, والحمد لله رب العالمين.